Uh, kita mulakan dengan poin yang berat juga sebenarnya, tetapi mungkin rata-rata masyarakat melihatnya dari segi kalam dia tidak berat ataupun mungkin tidak ada kaitan dengan kalam, iaitu apa yang dilakukan oleh kumpulan 1975 baru-baru ini, 1975, yang berlaku dalam sebuah konsert di mana pelakunya itu kita tahu sebagai memperjuangkan gerakan LGBTQ. Dan di dalam persembahannya itu dia bermabuk-mabuk, dia meludah dan berciuman sesama lelaki dan melihat dan menunjukkan protes kepada pendirian kerajaan Malaysia. Dan saya melihatnya sebagai satu kritikan bukan sahaja kepada kerajaan Malaysia tetapi kepada orang Islam dan agama Islam itu sendiri. Baik, rata-rata kita mungkin melihat gerakan LGBTQ ini sebagai satu gerakan politik ataupun satu gerakan identity seksual ataupun identity politics. Tetapi saya suka untuk mengajak sahabat-sahabat semua untuk melihat ni daripada perspektif kalam. Sebenarnya gerakan LGBTQ ini juga adalah satu serangan kepada epistemologi Islam, ya, kepada masadirul ilm, kepada apa yang kita sebut sebagai truth, ya. Kita hidup di dalam era post-truth hari ini, di mana perkataan truth itu sendiri dicabar, bahkan ditanam ragu akan keabsahan perkataan al-haq itu sendiri, keabsahan perkataan truth itu sendiri, sebab gerakan ataupun ideologi postmodernism sangat menentang meta-narratives, ya. Dia menentang satu naratif besar yang dianggapnya sebagai diktatorial, sebagai terlalu mengawal, terlalu restriktif. Sesiapa yang menakrifkan perkataan truth, maka dia ada kontrol ke atas masyarakat yang menerima takrifan tersebut. Maka mereka tak suka the word truth in itself adalah satu perkataan yang bagi mereka berbentuk diktatorial. Okey. Bila kita pergi kepada gerakan LGBTQ ini, bila kita berbincang dengan mereka, berbahas dengan mereka, kita akan lihat mereka ni ada satu rangka fikir. Dan rangka fikir mereka itu jarang kita dengar mereka bercakap tentang al-haq ataupun what is truth, or what is true, sebagai satu benda yang objektif. Sebaliknya, kita akan biasa mendengar mereka bercakap berkenaan dengan my truth and your truth, my opinion, your opinion, apa yang saya rasa, apa yang awak rasa. Dan ini sebenarnya adalah masalah gerakan LGBTQ ini pada akarnya. This is the core problem. Before we speak about identity politics, before we speak about sexual orientation, kita kena bercakap tentang masalah akar ini terlebih dahulu. Sebab bila berbahas dengan mereka kadang-kadang jadi ayam dengan itik. Orang-orang yang berbahas dengan mereka menggunakan rangka fikir mungkin classical logic, kan? Yang benar itu benar, yang salah itu salah. Tetapi bagi gerakan LGBTQ ni, kalau kita lihat, mereka sudah tidak lagi berfikir dengan rangka itu. Mereka berfikir antaranya dengan nisbiyah, iaitu apa kita kata sebagai relativism, subjectivism. Dan ada yang bermain dengan agnosticism. Agnosticism ni maksud dia kata dia tak tahu. Saya tak tahu, kamu pun tak tahu. Kalau saya tak tahu, maksud dia kamu juga tidak tahu. Dan tidak ada siapa yang boleh mengatakan dia tahu the objective reality of sexual orientation ataupun whatever identity that anyone wants to take up. Itu adalah truth pada hakikat relatif dia sendiri. In relation to the person, it's true. But if to you it's false, then it's false. That means tidak ada satu kebenaran yang boleh dikongsi sama bila kita bercakap tentang isu ini. Dan saya rasa saya pernah menyampaikan kepada sahabat-sahabat semua tentang aliran Sufas Ta'iyah, kan? Aliran Sufas Ta'iyah ni kita boleh kata mana-mana sahaja gerakan batil dia pasti akan berhujah dengan hujahan Sufas Ta'iyah. Dan Sufas Ta'iyah ni, ini kita recap sikit lah, dia terbagi kepada 3 mazhab. Okay? Pertama sekali dipanggil sebagai La-Adriyah. La-Adriyah ni golongan yang mengatakan bahawa kita tak tahu
dan kita tak boleh tahu. Kalau kita boleh tahu pun kita tak boleh menyampaikan pengetahuan kita kepada orang lain. Okey, tengok dia meletakkan begitu banyak stumbling block. Pertama sekali, stumbling block kepada kemampuan manusia menerima ilmu, mengetahui sesuatu dengan yakin, dengan pasti. Kemudian dia tanam ragu pula, ataupun dia letak penghadang pula kepada kemampuan kita to communicate that truth. Katalah kita boleh tahu kebenaran, tapi kita tak akan boleh menyampaikan kebenaran itu kepada orang. Kenapa? Kerana ada banyak barrier bahasa, barrier pengalaman, barrier subjective view of life, dengan cara cakap masing-masing yang subjektif, culture masing-masing yang subjektif. So even though you have a truth, you tak boleh nak sampaikan kepada orang. Itu tahapan yang kedua. Tahapan yang pertama, dia meragukan kemampuan kita untuk mengetahui kebenaran. So ini dia panggil sebagai agnostik. Banyak orang salah faham bila bercakap pasal agnostik ni, dia ingat berkait dengan isu atheism sahaja. Kan, orang-orang yang mengatakan Tuhan tidak wujud. Ada ateis yang kata secara pasti Tuhan tidak wujud, tapi ada agnostik. Agnostik ni dia tak kata dengan pasti, dia kata saya tak tahu. Dan dia akan buat orang yang kata dia tahu sebagai takabur, arrogant. So anyone who claim that they know God exists for sure, dia kata kamu ni sombong. And you claim to know everything. You claim to know all these big issues. Isn't it better to say I don't know? Kan? Itu dia kata. Ini agnostik. Agnostik ni dia kata we are not sure. Ada saja di kalangan gerakan LGBTQ ni yang bermain di daerah itu. Ada orang Islam yang bercakap macam itu juga. Akhirnya kita tak tahu ustaz sama ada dia orang ini kan Allah Subhanahu Wa Taala dekat akhirat nanti macam mana Allah akan menghisap mereka kan. Di end of the day dia bermain ketidakmampuan untuk tahu itu. Sedangkan ada banyak perkara dalam isu LGBTQ ni qat'i sudah tidak ada lagi ragu.